zirawk dan phunphun hi kan leilung tlun ah hin a um i kan Laimi lak khal ah hin. Curuangah tuizan ah hi kan zirmi hi Bible tlawng vek a si le cu, semester khat a si le kum khat hi kan zirmi kha si. Cutawkah cun thuhla cipciar ziangkim kan sut aw i kanmah khal in kan bih i kan zir i cumi kha nazi pakhat le khuai hrawngah ron lo zir tum kha a si tikah a ziangti zawng khal in a famkim thei lo ding i curuangah Pathian thu kan sim le kan zir awkah a fiang lo deuh le suhbet duh kan um a tla si len i personal in ka Facebook lamah Henry VL Hmangaih ti tuk kha ka si. Cuihsin YouTube lam khalah in pehtlai phah thei ti kha i von lo sawm ta ka duh. Culin tuizan kha PowerPoint in ka rak tuah i kha a zate cun PowerPoint kha khati khan cahmai 52 si. Cabu hman i suah theih ding khop khi si, a tam pam. Asinain khami kha a zate in cipciar in ka lo luhpi lo ding. I a ṭul a si le khun kha Sa Ceu Boih maw, Sa Joshua maw, a rem caan dan dan in kha ti khan ṭuanvo neitu saya pawl hnenah tla kan kuat aw ding i nanmah ten nan rak share awk dan khan kha nan share leh ding i tuizan ah hin keimah in Thlarau Thianghlim Pathian thu thawi pehpar aw in ron focus duh deuh mi tete ka nei. Cumi ka focus duh deuh mi zawn ah khan a rei deuh hlek caan ka la ding i cumi lo kha cu a tlangpi thu in ti zurzo in kan feh ding a si ti kha von sim ta ka duh. I a si len Pathian ṭongkam hmun khat te ah ka von siar ta pei. I Bible kan keng a si le Timote kuat hnihnak, Timote kuat hnihnak bung 1 cang 7 kha ka ron siar ding. Ziangahtile Pathian ih in pekmi thlarau in ṭihhrutmi aa in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk aw thei dingin in khapter sawn a si. Pathian ih in pekmi thlarau cun ṭihhrutmi ah in tuah lo, cu hnakin ziang si, cahnak huham, cuihsin duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khapter sawn a si, a ti. Ca Thianghlim Pathian thluasuah in peksak hram seh. Amen. Himi te nan hmu thei ko ti? Aw, siapa. Le si le ka peh ding, tuizan ah Thlarau Thianghlim cangvaihnak ziangtluk a thupi timi kha Thlarau Thianghlim thu kan zir zik tikah kan theih ta ṭul in ka thei i Thlarau Thianghlim a cangvaih lo ahcun a si lo len Thlarau Thianghlim tel lo cun pakhatnak ah aw ṭha zet nei kan si men thei, hlasak thiam zet kan si men thei, ngai a nuam men thei, asinain thinlung le nunnak a thleng danglam ban lo maw? Curuangah thinlung le nun thleng danglam theitu cu tuizan i kan zir dingmi Thlarau Thianghlim Pathian thu a si, kan nun ah thupi tuk. A pahnihnak ah theihkauhnak kan ti pei, knowledge phunphun kan nei tla si ding. Cuvek thawn thu kan sim in kan zirh khal a si ding i, min Allah va ngai nuam ve an ti men ding, asinain cumi khal cu thinlung le nunnak a thleng danglam ban lo. A pathumnak ah i keimah vekin kan ti pei cu thusim ah a ring zet i au ci maw, fiang zet in kan sim tla si men ding. Asinain Thlarau Thianghlim a cangvaih lo le thinlung le nunnak a thleng danglam ban lo. I keimah ten hi ka ron siar hrih ding a ṭul a si le neta ah ta khan siar tlang uh si ti tete tlang ka ron lo ti phah ding i ti. A palinak ah cun hmuhton phunkim thawn thu kan sim in a ngai nuam zet tla si men ding. Nain tuizan i kan thupi Thlarau Thianghlim a cangvaih lo ahcun thinlung le nunnak a thleng danglam ban lo. Cuihsin mithiam le zirsang pawl maw, a phunphun kanmah tla doctor maw, a ziangziang maw kan si ding, thusim thiam zet tla kan si men ding, asinain a ngai nuam zet tla si dah Thlarau Thianghlim a cangvaih lo ahcun kan thinlung maw, mi thinlung, mi nunnak a thleng ban cuang lo. Ruangah tuizan caan ah ziangtluk thusim ka thiam, ziangtluk hlasak ka thiam, ziangtluk talent ṭha ka nei a si hmanah a rei a rei ahcun Thlarau Thianghlim a cangvaih lo ahcun ziang si, nin umza le luaksuakza mi nunnak thleng ban lo si ding. Curuangah tuizan ah hin Thlarau Thianghlim Pathian i cangvaihnak, Pathian i phuansuah awknak hi rawngbawlnak hlawhtling kan neih theinak dingah, Khristian nehnak nun kan neih theinak dingah, Pathian lungtong in kan nun theinak dingah hin a ṭul i, cumi cu kanmai nunnak khal in thleng danglamtu le mi nunnak khal thleng danglam theitu hi Thlarau Thianghlim Pathian cangvaihnak a si ti kha tuizan caan ah ziangtluk a thupi timi kha i von sim ta ka duh. Tikhan a remcang thei maw? Ka aw a fiang maw? Ziangtin ha, sia? Aw, a simpi so kho, a fiang so kho, siapa. Ok. Lungawi e. A si len. Hi pawl hi ka rak timtuah deuh mi a si. A tam tuk i a si nain kha a zate kan zoh phuh thei lo ding i ka uar duh mi tete kha ka ron ti ding i ti, ka kan zur so ding i PowerPoint kha ka lo kuat leh ding i. Tuizan ah hin Thlarau Thianghlim thu kan ti tikah hi pawl hi ka rak timtuah. A pakhatnak ah cun Thlarau Thianghlim i mi sinak, personality of the Holy Spirit maw? Cuih sin Thlarau Thianghlim i Pathian sinak kha, the deity of the Holy Spirit. Cuih sin Thlarau Thianghlim i hmin pawl, Bible in ziangtin ha Thlarau Thianghlim mi a tarlan, names of the Holy Spirit. Cun a palinak ah cun Thlarau Thianghlim langtertu hminsinnak pawl, symbol a si lo len emblems ti nan ti maw? Cumi pawl kha i ka rak timtuah. A panganak ah cun Thlarau Thianghlim i hnaṭuan a si lo len Thlarau Thianghlim i rawngbawlnak ti tlan kan von ti tei, Ministry of the Holy Spirit a si lo len the works of the Holy Spirit ti kha a si ding i. A paruknak ah cun Thlarau Thianghlim i khat nun, Thlarau Thianghlim i luah khat nun maw? Cumi a thupitnak kha kan zoh ding i. A pasarihnak ah cun Thlarau rah le laksawng pawl, Thlarau Thianghlim in Thlarau laksawng in pekmi pawl kha i a tawizawng ten kan von zoh ding. Cuih sin a pasarihnak ah cun Thlarau Thianghlim thu thawi pehpar aw i thusuhnak hrekkhat a ummi a tawizawng te simfengnak kan nei ding. Aw, kan feh vivo ding aw. Le a pakhatnak ah. Ten, ok, aw. A va zei lo ve. Ok, ti hrawng kha. A pakhatnak ah Thlarau Thianghlim i mi a sinak kha kan von zoh ding aw. I Thlarau Thianghlim i mi a sinak semtirnak in kan zoh a si len kan Bible pumpi kan von zoh tikah Pathian i phuansuah awknak, kan Pathian i phuansuah awk tikah kan lo le kanmah timi, us lo le our timi kha hmang ṭheu. Cumi in a tarlanmi cu Trinity doctrine zawng in kan sim a si len a suah i, Trinity timi ṭongfang hi kan Bible cekciah cun a um lo. Amah lawngte cu theological term pakhat a si i, Trinity timi cu tri timi in a ra i, cumi cu pathum tinak si. Culen nity timi kha unity timi in a ra i pakhat timi si. Cumi umzia cu Pathian pathum ti si loin Pathian pakhat ah khan mi pathum an um tinak a si. Curuangah Pa Pathian thu, theology proper nan rak zir zo ding. Fapa Pathian Christology nan rak zir zo ko ding. Tuizan ah cun Thlarau Thianghlim Pathian, Pathian pakhat ah khan mi pathum an um thu kha a si i, cumi lakah hin mi timi kha a thupi tuk maw? Ziang ruangah cumi a thupi ti le kan von zoh ding. Mi hrekkhat cun Thlarau Thianghlim hi mi a si lo, thli le huham men a si an ti. Cumi kha cu Thlarau Thianghlim an von ti le ve ten, Thlarau Thianghlim rong leng aw tla kan ti maw? Thlarau Thianghlim kan lo so, thli vek i rong zam i rong zuang i a kha vek ding kan ruat. Mi a ngaingai ten cun Bible kan von zoh a si len. Enak kha saceu ka lo sut ding i nan siar tlang dah maw, siar lo in i tin nan off thluh ha midang hi. Aw, ka ron lo sim ding aw, siapa. Aw, nan ti ṭheu dan. Kan siar lo. Kan siar lo i cun mitu na sim vek khan ti, cipciar tla kha ka lo sim tuk lem lo i. Mitu na ti vek men na focus deuhnak, a thupi na tinak kha, in sernak pawl kha. Aw. In zir kei cun focus lo deuhnak pawl kha ti zur zo deuh khan. Cun a thupi bik cu kanmah tein kan study, kan siar thluh le sal, note pawl kha. Si. Aw. Kum khat subject pakhat hi mitu na si vek, thla li kum khat zirmi na timi kha kannih cu zan khat ah kan ṭheh. Cun kanmah tein note kha kan siar, kan study thluh sal, kan kuat thluh sal i khatin kha si. Aw. Kan siar tlang lo aw, siapa. Ok, a si le, si a rang deuh ding i tio, cu si le cu. A si len kha Thlarau Thianghlim kha mi a sinak kan von zoh ta ding. Curuangah a pakhatnak ah Thlarau Thianghlim, himi le Thlarau Thianghlim mi a sinak le Pathian a sinak kha rei deuh hlekin kan von feh ding i a dang ah khan kha kan tlan deuhnak um ding aw. A pakhatnak ah von sim ka duhmi cu enak ah Thlarau Thianghlim hi huham maw? Human a si lo maw? Khami kha huham ti si ka ngan sual aw. Huham power lo le thli menmen a si lo timi kha a pakhatnak ah kan theih ding ka duh. Thli menmen lo le huham menmen si bang ta sela maw biak a theih lo ding. Cuih si in Thlarau Thianghlim parah zumnak timi khal kha kan ṭhum thei lo ding. Cuih si in thli le huham sela kha kan duhdawt thei lo ding. Pathian a si ruangah Pathian a si vek rori in Thlarau Thianghlim hi kan be thei. Aw, cumi kha a pakhatnak ah Thlarau Thianghlim hi huham le thli men a si lo timi kha pakhatnak si aw sehla. Cuihsin a pahnihnak ah Bible hin, Ca Thianghlim hin Thlarau Thianghlim simnak ah personal pronoun a hmang. Cumi kha a ziang si ti si len he, his a si lo len him timi pawl kha a hmang. Bible bung cang pawl kha neta le nanmah tein nan rak zoh ding i nan pakhat te ka rawn tarlang ding. Johan bung 16 cang 8nak ah khan a rat tikah leilung mi pawl hnenah sualnak thu ah an ruah dan a palh zia, thudik an ruah dan a palh zia le Pathian thuṭhennak thu an ruah dan a palh zia pawl kha a langter ding. Hitawkah a timi maw, hitawkah a timi hi Mirang ah cun he timi a hmang. Aw, curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih khal in Thlarau Thianghlim a simnak ah hin amah timi he timi kha a hmang. Hmun tampi ah khami kha kan Bible ah hmuh ding a um. A pahnihnak ah cun personal pronoun a hmang maw, mi a sinak kha. Aw. A pathumnak ah cun mi vekin Bible in a tarlang. Ṭhimnak ah minung in a si lo le mi in kan neihmi cu duhnak a nei. Maw, cumi kha si, thli le huham in duhnak a nei lo. Duhnak a nei. Cuih si in ziang si, khua a ruat thei. Maw, thinlung duhnak a nei. Cuih si in thinlung i thil ummi pawl khal kha a hawl suak thluh thei. Cule thlarau rah pawl khi ruat sehla, thlarau rah phun riat pawl kan ti kei cu maw? Cumi pawl khi von zoh aw, duhdawtnak, lungsaunak timi pawl khi thli ti vekin an nei thei lo, mi lawngin a neih theimi a si. Maw, cumi kha Thlarau Thianghlim mi a sinak kha a si kan von peh hrih ding. Culen a cangvaihnak hrimhrim le a hnaṭuannak ah hin mi a sinak a lang. Ziangtin maw? Huham a pe. Maw, Thlarau Thianghlim cun huham cahnak mi a pe. Cuih sin lam mi a hmuh kha. Curuangah a cangvaihnak ah minung in lam mi kan hruai ṭheu cu maw, kha vekin mi sinak kha lam mi a hmuh a si. Lam hlo hrangah lam khi hmuhtu a si. Cuih sin hnemnak a pe, thlangamnak. Cuih sin Rom bung 8 cang 26 ah tla cun Thlarau cun ziangtin ha thla kan cam ding ti kan theih lo lai fang khalah, rum le rak maw rel theih lo khawpin thla in camsak a ti. Curuangah mi a sinak te kha. Cuih si in Khrih thu khal a sim Thlarau in. Culen Pathian fa maw kan si zia in theihtertu khal Thlarau cun kan thlarau ah a ti. Pathian Thlarau cun kan thlarau ah, Rom bung 8 cang 15, 16 ah kan thlarau ah Pathian fa kan si zia in theihter a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim a neitu cun khatlam zawngin kan rel a si len Pathian fa ka si kei cu ti hi kan thei thei si. Ruah kan sim kan rel ṭheu vekin pianthar le thar lo ta hi mi tampi cun ziangtin so van kan thlen hlanah, kan thih hlanah, kan thih tikah Pathian hnen kan thlen le kan thlen lo kan theih thei ding an ti. Thei thei tuk e, ziangah maw? Rom bung 8 cang 16nak ah Thlarau cun kan thlarau ah, kha tawk i thlarau timi kha Pathian Thlarau Thianghlim a relnak si. Kan thlarau rori ah Pathian fa kan si kha in theihter a ti. Kan nun lai ah nunau mipa kan si kan hi awk vek hin Thlarau Thianghlim hin Pathian fa kan sinak kha in theihter a. Cu lawng hman si loin thutak ah mi a kaihruai a si. Maw, Thlarau Thianghlim cun ainak ah kan zoh a si len leilung tlun i thil umzia khal hi in theihter. Maw, cucu Thlarau Thianghlim mi, minung vekin, mi vekin a cangvaihnak kha si. Cuih si in a cangvaihnak kan von pe a si len hi pawl hi a tam nawn i ti zuat zang ko ron siar ding. Maw, mi a kham thei Thlarau Thianghlim cun, cule siannak a pe, cuih sin thu a sim. Maw, Thlarau Thianghlim, cuih sin mi a duhdawt, cule a thin a na thei, a riah khal a si thei. Cun Thlarau Thianghlim kha nautat le mawhthluk khal a theih lala. Cun Anania le Safira tla khan Tirhthlah bung 5 cang 3nak kan zoh a si le, si an rak bum thu kha Thlarau Thianghlim maw Pathian nan bum ti kha Bible ah kan hmu. Culen hitawk ah hin aw si, Thlarau Thianghlim mi a sinak thawi pehpar aw in zumtu in Pathian fa in ka nundan in, na nundan in a riah a siater thei, a lung a awiter thei. Huham le thli menmen sisehla a riahsiatu ding a um lo i lungawitu khal a um lo. Curuangah tuizan ah a pakhatnak ah kan thinlung le kan nunnak ah in ciahtu ding ka duhmi cu Thlarau Thianghlim Pathian hi mi a si maw, mi a si timi kha von sim ka duh i, cumi ah na cangvaih dan, na nun dan in khatlam ah na nunnak i Thlarau Thianghlim hnaṭuan kha a tawpter thei. Cun khatlam ah nangmah i Thlarau Thianghlim hruainak hnuai i na tuk luh awk le Pathian thutak na nunpi i ruangah na nunnak ah nasa zet in a thil ti theinak a huham langsuak in Thlarau Thianghlim kha a cangvai thei. Cumi te kha nangmah i Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw in na nun dan a thupitnak si. Le ka feh peh hrih ding. Cule Thlarau Thianghlim kha zumtu in kan riahsiater thei. Cuih si in Thlarau Thianghlim kha kan camsia thei lala. Cuih sin Thlarau Thianghlim khal kan dodal thei. Cumi pawl hmuahhmuah in mi a sinak kha a langter a si. Aw, kha kha a pakhatnak mi a sinak si aw sehla, tu ahcun Thlarau Thianghlim hi mi kan ti tikah minung a si lo, Pathian cu Thlarau a si maw? Minung vekin kha kan von ruat lo pei. Pathian cu Thlarau a si, amah cibai buktu in Thlarau le thutak in cibai an buk ding a si, a ti. Thlarau Thianghlim hi mi a si kan ti tikah minung a si kan tinak a si lo maw? Pathian ah mi pathum a ummi kha vanlam maw, vanlam mi tinak kan sim duhnak san a si timi te kha a von sim ka duh. Le tuah cun Thlarau Thianghlim Pathian sinak himi a thupi ngaingai. A pakhatnak ah cun Thlarau Thianghlim cu Pathian a si. Ziangahtile Pathian sinak mi timi a nei lawng si loin Pathian sinak kha amah ah a um. Cucu ziang si, kumkhuami a si. Hebru bung 9 cang 14 maw, kumkhuami a si Thlarau Thianghlim cu. Cuih sin hmun tin ah um. Kha Pa Pathian khal hmun tin ah um. Kumkhuami a si Thlarau Thianghlim khal. Sam 139 cang 7nak ah, na thlarau hnen ihsin khui ah so ka feh ding, a si lo len na hmaika ihsin khui ah so ka tlan ding. Chin Standard Version a ti a si. Maw, curuangah Thlarau Thianghlim Pathian khal hi hmun kip i um a si. Cule ziangkim ti thei a si. Luk bung 1 cang 35nak ah vancungmi in Thlarau cu na hnenah a thleng ding i cungnung bik i cahnak huham na parah um ding. Curuangah na hrin dingmi fapa cu Fapa Thianghlim a si ding tiah Pathian i Fapa tiah kawh a si ding ti Mari hnenah a sim kha. Aw, cumi pawl kha Job bung 26 cang 13nak khalah kan hmu thotho. A thlarau in van pawl a ceimawi. A kut in rul tlan lai a dawt tlang timi kan hmu maw? A thlarau in van pawl a ceimawi. Curuangah ziangkim ti thei a sinak kan hmu. Cuih si in kan zoh peh a si len ziangkim a thei. Thlarau Thianghlim cun Korin kuat khatnak bung 2 cang 10 in cang 11 ah Pathian in kan hnenah a thlarau in a phuang zo a ti maw? Thlarau Thianghlim cun ziangkim a thei. Cuih si in Johan bung 14 cang 26 khalah bawmtu Thlarau Thianghlim in ziang hmuahhmuah a lo zirh ding kha, ziang hmuahhmuah, ziangkim thei thluhtu a si. Cu Thlarau Thianghlim nei ngahtu kan si le cu Thlarau Thianghlim i hruai i a ummi kan si ah hin cun leilung tlunah hin Bible thawn, Thlarau Thianghlim hruainak thawn, amah rinnak thawn thil a cang thei lomi a um lo. Amah lawngte cu himi hi ziang hmuahhmuah in zirh theitu ti hi Thlarau Thianghlim kan feng lo a si len hi kan nunnak ah kan buai ṭheu ding. Thianghlimnak a nei, cuih sin thutak a si, thutak a si amah kha, cuih sin thlarau ṭha ti khal in a um i, culen Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14 kan zoh a si len, Jesuh Khrih duhdawtnak maw, a Pa Pathian zaangfahnak le Thlarau Thianghlim Pathian pawlkomnak cu a ti. Mi a pawlkom maw? Curuangah khami kha Thlarau Thianghlim cu Pathian rori a si ti kha i von sim ka duh si. Cule himi ah a pahnihnak ah Thlarau Thianghlim in Pathian a si ti kan von sim fiang sal theinak cu Pathian lawng i tuah theimi kha Thlarau Thianghlim in a tuah ve. Maw, Pathian lawng i tuah theimi cu ziang maw? Sersiamnak ah Job bung 33 cang 4nak khalah kan hmu. Sam 104 cang 30nak khalah, Semtirnak bung 1 cang 1 le cang 2nak khalah Thlarau Thianghlim a tel thu kan hmu. Rundamnak Thlarau Thianghlim cun a tuah. Nunnak mi a pe, cucu Pathian lawng i tuah theimi a si. Hrinthannak mi petu khal i Thlarau Thianghlim thotho a si. Cu ihsin simsungnak hmailam thu a hleice in Peter kuat hnihnak bung 1 cang 21 hi kan von zoh a si len Bible hi Pathian Thlarau Thianghlim hruainak thawi ngan a sinak kha kan hmuhmi a si. Cun a pathumnak ah sinak ah kan von zoh a si len vanlam siarnak in a nemhnget. Pathian a si ti kha Ca Thianghlim ihsin vanlam siarnak in a nemhnget. Cumi cu Matthai bung 28 cang 19 ah baptismal formula an ti, baptisma a pek dan ding kan Bawipa Jesuh Khrih in a zirhnak ah khan Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh, tiah ti. Maw, himi khan Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim thawn tluk tlang aw, bang aw, an, maw, sinak bang aw, an si thu kha a rak tarlang. Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14nak khalah Khrih i zaangfahnak, Pathian i duhdawtnak le Thlarau Thianghlim i pawlkomnak cu a ti lala. Maw, cumi kha vanlam siarnak formula i a nemhngetmi si. Cun sin Johan bung 14 cang 16 kan von zoh a si kha len, Pa i hnenah ka dil ding i nan hnen i kumkhua a um dingmi bawmtu dang a lo pe ding. Pa timi khan Pa Pathian a sawh i, cu ihsin ka dil ding a titu kha kan Bawipa Jesuh Khrih Fapa Pathian a si. Cule bawmtu ti hitawk i kan hmuhmi kha Thlarau Thianghlim Pathian a relnak si. Cu ihsin kan theih dingah himi te kha mi hrekkhat in Thlarau Thianghlim hi Pa Pathian le Fapa, Thlarau Thianghlim hi Pa Pathian a si. Cu ihsin Fapa khal hi Pa Pathian a si an ti i, himi zawn te ah hin thukpi cun ka lo luhpi lo ding nain, a zuk kha nan hmu thei ko maw? Kan hmu thei so. Kan hmu ti. Aw, ṭha tein nan rak zoh ding i, Father is not God timi cu kan ṭong cun Pa cu, Father is God ti cu Pa cu Pathian a si tinak a si. Son is God ti khal cu Fapa cu Pathian a si tinak a si. Spirit is God ti khal cu Thlarau Thianghlim cu Pathian a si tinak a si. Curuangah Pathian pakhat ah khan Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim a um i, cumi cu tulai Mizoram le kan ram boruak ah an buai nasa maw? Oneness le a hleice in Trinity karlak ah debate a suak nasa i, ziang a va si khal len tuizan ah cun thukpi ka lo fehpi lo ding i, amah lawngte cu a fiang em em mi cu Bible hi kanmah i duhduh dan in potkawi lovin Ca Thianghlim in ziangtin ha in sim timi a Bible le a Bible rori kan hrilhfiah awter a si le khon fiang ten kan hmuhmi cu Pa Pathian hi Fapa Pathian a si lo i, Fapa Pathian hi Pa Pathian khal a si lo i, Thlarau Thianghlim hi Pa Pathian khal a si lo. Curuangah Pathian pakhat ah khan Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim kha an um i, sinak bang le dinhmun bang aw in khami kha an um ti hi fiangte Bible ihsi kan hmuh theimi a si. Curuangah Pa hi Thlarau Thianghlim a si lo. Cu ihsin Fapa hi Pa khal a si lo. Pa khal Fapa a si lo. Hrekkhat cun kha thukam hlun ah khan kha a cang le Jesuh kha Pa vekin a lang an ti. Cule khon mi hrekkhat cun Pathian kha a tak rori in leilung tlun ah a rong i, Jesuh kha si mei an ti lala. Hrekkhat lala cun tu san ah cun kha Thlarau Thianghlim kha, Jesuh kha Thlarau Thianghlim ah a cang an ti. A si lo. Bible ah ṭha tein kan zoh a si len Pathian pakhat lawng a si. Cu Pathian pakhat khan mi pathum, cumi cu Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim sinak bang aw le dinhmun bang aw. Amah lawngte cu hnaṭuan dangdang maw, cangvaih dan dangdang pumkhat an sinak kha kan hmu. Cumi te kha a tawi zawng tein si aw sehla, a fiang lo le ziangziang maw tla sut aw duh kan um a si len, kan sut awk thei si le caan tla kan zoh ding, kan sut awk thei lo pang a si khal len i personal tla in nel aw zet in ti i kan sut aw peh ding i, khami thu ah khan cun Bible hi kanmah i duh dan i sim fiang mei lovin a Bible le Bible in sim fiang kan tum a si ahcun a fiang zet ko tiin ka ruat. Curuangah Thlarau Thianghlim hi Pa Pathian le Fapa Pathian a si lo. Thlarau Thianghlim cu Thlarau Thianghlim Pathian a si. Pathian pakhat i mi pakhat, amah kha Pathian Thlarau Thianghlim a si. Kha kha a si aw sehla culen kan von feh peh hrih ding. Ka rang tuk maw, Sa Ceu Bawi? A duh tawk cian ka thei, rang tuk khal a si lo i, muang tuk khal a si lo i, a duh tawk cian ka thei keimah cun. Ka lo zoh phah phah hai, in singsan te nan um maw ka ti. An hmin sal in a sut hluahhlo mai aw. Kan ngai ṭha tuk so ko. Si, siamnak kha in pe ṭha lutuk i, singpang an um le hmin sal i suh kha in siang i. Kha kan dan tum bik a si, siapa. Lungawi. Nan sing lo, lungawi um si. PowerPoint kha ka lo kuat sal ding i ti, a cipciar in a Bible bung cang thaw khan kha nanmah tein nan rak zoh peh sal ding i. Silen, Thlarau Thianghlim i hmin pawl maw? Bible in Thlarau Thianghlim hi, Thlarau Thianghlim Pathian tiin kan von sal nain hmin tampi in Pathian Thlarau Thianghlim hi Bible in a tarlang. Cumi pawl hi cu rei ka um lo ding i, ka ron zoh ding i. Duh le tizur zo in ka ron siar thei ko. A cang le a Bible bung cang cu nanmah te nan zoh sal ding i ti. A Bible bung cang kha ka ron tam ding i. Bible in Thlarau Thianghlim tiin a cang le a ron tarlang i. A cang le Thlarau ti lawng tla in. A cang le Pathian i Thlarau tiin. Cuihsin a nungmi Pathian i Thlarau ti tla in a um. Cun Rom bung 8 cang 9 cun Khrih i Thlarau ti tla in a um. Fapa i Thlarau ti tla in, cule Jesuh Khrih i Thlarau, dantatnak le mei alhnak Thlarau, mei alh Thlarau, cun thianhlimnak Thlarau. Hi thianhlimnak Thlarau timi tla hi si. Cu thianghlimmi Thlarau kha kan nunnak ah a um a si ahhin cun, zumtu nunnak ah cun thlengawknak thianghlimnak nun a um tengteng dingmi hi si. A um tengteng dingmi si. Minung hman kan pawlkommi zin kan um awl ngaingai hau kho. Zahmawh ṭong hmang deuh na pawlkom a si len, rei lo te ah na kaa a suak ve lo ni mei ding. Cuih si in fung nuar na bi ṭong ringring tiang na um a si le na aw a fung thluh ding. Ṭong rang lutuk ti zuk zo rori ṭong kiang na um le cu vekin na um ve lala ding. Na kommi, na pawl tammi mil hin na thleng aw, ka thleng aw thei. Thlarau Thianghlim cu thianghlim maw, thianghlimnak Thlarau lo le thianghlim Thlarau a si. Cumi thawn kan um tlang, kan pawlkom aw tam a si cun kan nunnak ah thleng awknak a um tengteng ding. A hming khal hi thianhlimnak Thlarau, tiamkamnak Thlarau, thutak Thlarau, fimnak Thlarau a ti. Tawkhan ka duh hlei ce cuang fimnak Thlarau timi tla kha. Si lo sawm, Thlarau Thianghlim i a ukmi, Thlarau Thianghlim i a hruaimi, Thlarau Thianghlim i a zirhmi, Thlarau Thianghlim i a pawlkommi nunnak ah khan fimnak Thlarau khal kha Pathian a pe a si. Ruangah khat lamah dungthluntu pawl kha kan von zoh a si len, an nunnak ah Thlarau Thianghlim cangvaihnak an nun i a thlen hnu kha cun tlawng an kai lo, Jesuh hnen i an um lawng kha si ko. Asinain zirhtu Thlarau Thianghlim in fimnak thawn a chawm ruangah khan kha mifim taktak pawl khal in an el neh thei lo ti thu kha kan thei si. Culen kan von zoh peh ding aw, zaangfahnak Thlarau a ti. Culah Thlarau Thianghlim hi a hmin pawl rengreng hi a mawi tuk. Sunlawinak Thlarau, kumkhua Thlarau, thlangamtu a ṭha tuk ho kho aw. Ningṭih caan ah maw, thlaphan caan ah thlangamtu maw, Thlarau Thianghlim a sunglawi tuk. Lungawinak siti ti ta in Thlarau Thianghlim kha Bible a tarlang. A Bible bung cang pawl ka khen thluh ruangah khan ka ron siar nawn lo ding i, cule Thlarau pakhat lo le Thlarau pumkhat, Bawipa i Thlarau, nunnak Thlarau, thianhlimnak Thlarau, theihnak Thlarau, thurawn petu Thlarau, cusin theihkauhnak Thlarau a tam tuk Bible in. Curuangah, ai, Thlarau Thianghlim thu Bible ah a mal tuk ti ve kha rak si lamlam lo. Bible ah hin a rak khat si. Thukham hlun, thukham thar ah hin Thlarau Thianghlim hi nasa tuk in a cangvaihnak kan hmu. Cule cahnak Thlarau maw? Samson hnenah a rong i cahnak a rong pe maw? Thlarau Thianghlim Pathian si. Cuihsin Thlarau zalen, zalennak a hleice in luatnak Jesuh in a pekmi pawl kha Thlarau cun ziang si, kan nunnak i sual in ṭemṭawnnak ihsin in pherhsak thluh i zalennak tla in pe. Zaangfahnak Thlarau, cuihsin dilsaknak Thlarau maw? Cumi pawl kha i Thlarau Thianghlim in kan hmuh theimi pawl si. Culen kan von feh hrih ding i, culen Thlarau Thianghlim langtertu hminsinnak pawl. A Bible bung cang ka siar lo si ding, ka rang vauh vauh viau in ka thei. Nan rak ngai man maw ka thei lo. Rang tuk lo so kho siapa. Siseh law. Ka ṭong hi fiang ko i si, a ring pam ko i. Tuah cun himi pawl Bible i kan hmuh tikah hin ṭhimnak ah tui ka ron simmi pawl hi Thlarau Thianghlim langtertu hminsinnak pawl, symbol lo len emblems. Symbol ti cu hminsinnak si ko tu, ṭhimnak ah NLD symbol ziang si, CNLD symbol ziang si, flag kan ti kha, kha vek maw? Bible ah hi pawl na ron siar tikah a zong a za cun a si thluh lo nain voi tampi ahcun Thlarau Thianghlim a rak sawhkhihnak a si ṭheu. Ruah Bible nan siar tikah tuah hin pariat maw, pariat stan ka thei ma, pariat ma pakua maw ka ron tarlang ding i Thlarau Thianghlim langtertu hminsinnak pawl kha na Bible na von siar tikah hin himi hi tidai ron ti tikah ṭhimnak tidai ngaingai maw a rel maw, Thlarau Thianghlim maw a rel maw, ziang ha a rel duh timi kha na von pause, na von cawl ta ding i thinlung thlacamnak thawn uluk sinin mit khat khar i a fiang thei lo deuh si le na mit khat thla na von phong ding, na von bih nai deuh ding. Asilole mit khat na khar lo i a fiang thei lo si na mit khat na von khar ding i nai deuh i na von bih ding. Ziangahtile hiti i siar liam puat pah ah hin cun theih feng a theih ṭheu lo ruangah tui Thlarau Thianghlim langtertu hminsinnak pawl kha Bible ah na von siar i a rong luh tikah khan kha uluk deuh sinin na von siar ding, na von zoh ding kha ka von lo sawm. Le pakhatnak ah ziang ha kan hmuhmi ti si len tidai maw? Thlarau Thianghlim hminsinnak pakhat kan hmuhmi cu tidai si. Tidai cu a tlangpi thu in ziang si? Mi a hningter si lo sawm, hninghnoter. Culen tidai cu kan bual awk khalah ziang si, kan harh vang, kan in khalah kan harh vang. Cu lawng hman si loin kan nun i ṭop bal in kholhfainak ah kan hmang ṭheu. Cu ruangah Thlarau Thianghlim hi tidai maw hminsinnak ah hman a si i, cu ruangah cumi cun nun thianghlimnak ah in hruaitu a sinak khal kha a langter. Cu ihsin kan hmuh le salmi cu ṭhuro si. Ṭhuro hi Thlarau Thianghlim hminsinnak kan hmuh thotho mi si. Cumi cu Thlarau Thianghlim cu a nun a nem maw timi kha a ron sawh si. Khatlam ah hnu ah kan ron zoh le sal ding i Thlarau i ukmi pawl ta. Cule meisa kha khatlam ah nunnem lawng khal si loin meisa i hnaṭuan cu ziang si, thimlak a tleuter si lo sawm. Cu lawng hman si loin kha a kangfai si maw, a kangfai. Thil pakhat khat kha a kang. Cu lawng hman si loin ziang si, a ti thianghlim. Sui tla cu ziang si, meisa in er thianghlim a si. Cu vekin na nun i bal, na nun i thianghlim lo, ka nun i bal pawl kha Thlarau Thianghlim cun meisa bangin in kholhfai, in kangfai ṭheu si. Cumi kha thil thupi zet Thlarau Thianghlim hnaṭuannak i tel ve mi si. Cule hitawkah zakhamnak maw, himi kan hmu sal lala, amah khamnak kan ti ke cuti. Cumi kha pledge a si. Kan nun i Pathian in Thlarau Thianghlim in pekmi kha amai ta rori kan si timi amah kham maw, cumi kha a si. Cun siti, a rel ding tampi a um siti hi. Siti tel lo cun ziang si, rawl ei ka khal thaw thei lo, si lo sawm. Tu nan si ve maw ka thei lo, kei ka size a tum deuh deuh i ziang kha lo len tiin siti rim lam tlai hrial ka tum ṭheu nain a har pah. Ka ka thaw thei lo. Ka dang a nau thlang si ding cun ah hin poi lo. Siti thawn ka ei kei exercise ka la mei ding ka ti. Exercise lam zawng in ṭang ka la ṭheu i zarhkar khat ah voi hnih arhmul ka thawi. Cumi kha taksa harhdamnak, taksa kilkhawinak hrangah si. Maw thinlung lam le taksa phurrit lo i aa kilkhawinak hrangah. Siti tam takah kan hmang ṭangkai a hleice in ṭhimnak ah thil khal a nalter si lo sawm. Siti khin maw? Cule rawl khal a thawter, cu lawng hman si loin damnak si khal a si siti hi maw? Kan sam ti vek tla hi maw? Tuzan ah hi sam nei pawl tla kha cu ka lo zoh i siti thuh le thuh lo ka lo thei thiam lo kha aw. Siapa kha thuh ciang ka fiang si. Sa Ceu Bawi kha thuhmi a dang. Mi a damter, mi a mawiter a si maw? Thlarau Thianghlim i cangvaihnak kha na nunnak le ka nunnak ah hin siti in rawl a thawter le a ziang ziang maw a bawl vekin na nunnak le ka nunnak ah Thlarau Thianghlim cangvaihnak a nasa si ah hin cun na hmel a siat viau khal le maw min an lo hmu mawi mei ding. Thlarau Thianghlim a thuammi, Thlarau Thianghlim i a kholhmi, Thlarau Thianghlim i a thammi pawl hi an mawi bik. Tu cu Pathian hnenah in rak colhsan i ui, ka ui zet si pum naute in. Kan lakah a theitu nan um ding, Sa Biak Lian Sum, Sa Sum te. Ka ui taktak si. Covid vau ruangah khan Pathian hnenah in rak tlunsan i ka ui zet. Anih kha ka von rel duhmi cu, A hmel kha sinpi tuk lem lo, amah theitu cun nan thei ding. Amah rori in Matupi crusade kan neihnak hi a relmi a si. Dam, mawinak si, mawinak si a suak an ti. Ka theih tek ka phu tuk a ti. Cucu Rangoon ah a um an ti. Cucu ziang ha si ding tin ka von cah i, thlen ding hi ka hngak hlap lutuk i, Letpanchaung a si in Tahan cu ka va ringring nitin deuh thaw. Rei hi ka ti tuk i a hong thleng a ti. Cucu ziang ha aw si ding a ti, sino kha rak si cu, sino. Tanakha phun khat kha maw? Asinain kha lai ah khan cun, a hung lar pek kha si tikah hin ka man aw ciamco i zingzan rori in ka man aw. Zingtin thlalang hmai hin ka zoh i ka mawi deuh maw, ka mawi deuh maw ka ti. Thla khat a kim khalah hin malte cu ka nal deuh nain danglamnak a um cu la ka beidong a ti. Asinain amah na relmi cu Pathian thu ah ka hong um i ti. Ka pianthar hnu ah Pathian lamah ke ka hong kar i Thlarau Thianghlim in ka nunnak in tong tham i in luah khat i in hruai vivo i ka nunnak ah a cangvaihnak hong um cun mi hin ai Sia Sumte in ti in hmu hmelṭha in ngaina em em mai si. Ka theih lo sungah Pathian thu um le Thlarau Thianghlim i hruai theihmi si kha kan rak hmelṭha bik, kan rak mawi bik a ti. Ka von ruat rero i tu hnu ah hin kei ka ruat ve i a dik ka ti ve. Himi ah ka von peng deuh ding i zo pawl ha hmelṭha bik nan ti nan ni nan thinlung ten. Zo ha hmelṭha, zo ha mawi. Ka ruat rero i minung hi maw, kan mawinak, kan hmelṭhatnak khal hi maw, tluang khawng thei kan si lo. Ziangahtile tuisun i hmelṭha zet kha meisa kang ruangah, motor accident ruangah a hmai a ut thluh thei, bom ruangah a hmai a siat thluh thei. Lenglam vun mawinak, lenglam rong mawinak hi cu maw a phunphun damlohnak corngor tla um sehla, khensa natnak tla in maw mi a nuai cun maw kan sam a kolh thluh cuti ti tikah keimah ka ti awknak cu si lo maw? Sam a kolh thluh, kan ruh khal a fereu thluh. Hi lei mawinak, vun mawinak pawl hi cu a cuai lo ni ṭheu. Asinain kei zo ha mawi bik ka timi cu fala an si ah maw, tlangval an si ah maw, nu an si ah maw, pa an si ah maw, Pathian thu i um i Thlarau Thianghlim i hruaimi pawl hnak i mi mawi hmuhmi ka nei lo. Curuangah nannih tla ka lo zoh rero i hmelsia pakhat hmanh ka lo hmu hai lo. Ziang ruangah maw Pathian thu nan duh cu teh? Pathian thu nan buaipi, Thlarau Thianghlim thu, Thlarau Thianghlim i hruai zirh ding nan ngai tikah ziang maw, cumi cu rak mawi bik a si. Kan nupi, kan pasal, kan fate khal hi maw, Pathian thu i an nun lo cun mawi cuang lo, an si rekrek thotho. Si lo sum. Hei, an von ṭong taktak, an von phun taktak ta cun maw ai, ka rak lo nei pangpang ti awk pang awl tak si lawm. Pa pawl khal an si thotho. Pa sinak ngol ringring ti ve. Nupi ngol hi cu nunau dan deuh a ngai si la, pa si ko nan. Nupi man ngol lo, pa rak ngol man ringring. Fio fio rero ti awk pang awl zet cu. Ka von rel duhmi cu kan fate khal, kan nupi khal, kan pasal khal hi Pathian thu le Thlarau Thianghlim hruainak hnuai kan um lo cun kan mawi taktak lo. Kan minung mizia taktak a si nain Thlarau Thianghlim in siti bangin kan nunnak in hnih nal thluh i in suang hmin thluh a si ah hin cun nangmah le keimah i nunnak ah hin mawinak kha a lang suakter ṭheu. Le khakha ka von duh am deuh maw, ka vong feh bet ding kha hminsinnak seal si. A thupi tuk lawmmam, kawhhran ah khal sisehla maw, sawmnak pakhatkhat kan tuah le seal kan sut ti ṭheu. Cumi cu ziang si, tatu sinak, thuneihnak a langter a si. Kannih khal hi Pathian in Thlarau Thianghlim in hminsin maw, seal sutmi kan si. Le ruah le daidaw, ruah tla hi maw, minung hi ka ruat rero ṭheu, tu cu kei thil ziangkim hi Pathian zarah ka zir vivo. Nannih tla zir vivo uh. Ruah a sur lo le, ai ha, ruah le sur ti um lo ai. Thawsa tuk aw tiah kan phun. Ruah rong sur a si le ai, a cu thlek thlek ringring ai ha. Nauhak zun thlau bangin ruah sur ring. Tu cu ka zir ve tau. Ziangahtile ruah a rong sur tikah hin Pathian in kan hrangah kan ṭulnak ruang in rak pe. Cuih sin ni a rong tlan khalah hin kanmah lawng hrangah si lo cu, mi zate hrangah Pathian cun ruah a surter, ni a tlangter cu maw? Curuangah ruah le daidaw cun ziang si, malsawmnak, thluasuahnak a run thlen a si. Cu vekin Thlarau Thianghlim khal cun na nunnak ah maw malsawmnak, thluasuahnak thlen ve. Aw, na thupi tuk himi tla hi. Thlarau Thianghlim hi aw vekin Bible a hminsin. Aw cun mi a hruai si lo sawng, ralrinnak mi a pe, a ṭong maw Thlarau Thianghlim. Cule thli, thli ti Thlarau Thianghlim in, Thlarau Thianghlim hminsinnak i thli timi a rung lan tikah ziang ha kan thinlung kan hminsin ning ka duh ti si le, thli cu kan mit in kan hmu thei lo si lo sawng, thli ka hmu ti ka thei lo. Asinain thli cu ziangtin ha kan hmuh, a cangvaihnak in si lo sawng, thingkung a hei hran a daimi kha a power, a huham thil ti theinak kan hmu a si. Curuangah thli cun si lo sawm a hrang, a hei hran hnak ah khan kha, hi tin rua khal kha a cang le vorh lamah, a cang le keh lamah, cu vekin Thlarau Thianghlim i a ukmi, Thlarau Thianghlim i a hruaimi khal na nunnak le ka nunnak ah cun mangbangza mitin kan hmu thei lo nain kan nunnak ah a cangvaihnak kha a langsuakter ṭheu a si. Cumi pawl kha Thlarau Thianghlim hminsinnak Bible in simmi pawl si. Kan von feh pek hi ding. A panganak ah, a panganak ah, himi ah hin, aw, rei deuh le kan um ding i culen kan cawl ding. Himi ah hin tu minute 20 ka nei i, a thupi zet ka ruahmi si, Thlarau Thianghlim hnaṭuan lo le Thlarau Thianghlim rawngbawlnak. Himi Pathian fale pawl in kan ṭulmi si. A thawk i thuhmaihruai ka run rel kha Thlarau Thianghlim a cangvaih lo ahcun thusim ka thiam zet tla si men ding. Degree ṭha ṭha ka nei tla si men ding. Ka aw a ṭha zet tla si men ding. Ka pum ka pe aw zet tla si men ding. Asinain mi nunnak ah hmual a nei in a thleng thei taktak lo si. Curuah mi nun a thleng theitu, mi nun a tuamdam theitu, mi nun a sersiam theitu hi Thlarau Thianghlim Pathian a si. Cumi hi kan ṭul tuk lawmmam i hi tawk ah hin a hnaṭuan le a cangvaihnak kha kan von zoh ve ding. Le Thlarau Thianghlim hnaṭuan. Aw. Hitin von sim ka duh. Thlarau Thianghlim cu mi a si kan ti tikah minung tin leilam a si lo, vanlam mi maw a si kan ti zo kha. Bible pumpi kan zoh tikah hin nasa zet in Semtirnak ihsin Thupuan tiang ah a cangvaihnak kan hmu. Cumi kha theih tum in thlacamnak thaw in Thlarau Thianghlim fimnak tla na dil a si ahhin cun na hmu fiang vivo ding. A cangvaihnak tla hi maw theih cawk khal a si lo. Bible in simmi siseh, in sim lomi kan nun i kan ton teh dingmi khal tamtak a um. Zumtu ciocio khal in Thlarau Thianghlim rawngbawlnak le cangvaih dan hi hrekkhat cun hna theih lawng in an thei, an nunnak an tep lo. Ziang ruangah ti si le khon an rinsan lo ruangah, a par in ṭhum awk lo ruangah. Curuangah hrekkhat cu piantharnak rei zet si ah Thlarau Thianghlim a nunnak i cangvaihnak von sim hnik, von rel hnik ti rel ding thei lo an um. Hrekkhat cu piantharnak rei lo te an si ko nain Thlarau Thianghlim i cangvaihnak ruangah an nunnak ah nasa zet i thleng awknak rel ding an nei si. Maw, cumi pawl kha Thlarau Thianghlim cangvaihnak hi hitin von sim ta ka duh i, Thukham Hlun le Thukham Thar ah hin a dang. Thukham Hlun kan von zoh a si le Thlarau Thianghlim khan zumtu pawl kan ti ding, mithianghlim pawl kan von ti ke, Thukham Hlun ṭongkam in maw, mithianghlim pawl kha a cencilh lo. An ṭul caan ah a rong luah khat ṭheu. Tuṭhimnak ah zo le pawl si, Samson tla kha Thlarau Thianghlim in a rong luah khat. Si lo sawm, Jephthah tla kha Thlarau Thianghlim in a rong luah khat. Cuvekin Thlarau Thianghlim in Thukham Hlun ahcun an ṭul caan ah cahnak a rong pe i, huham a rong pe i, a rong pawl i, a rong luah khat a si nain a hnaṭuan ṭheh tikah a tlunsan sal ṭheu. Asinain kannih Thukham Thar Pentecost ni ihsin Thukham Thar fa nang le kei hrangah hin cun a sunglawi em em mi cu Thlarau Thianghlim cu a zumtu kan sung rori ah a ceng i, kan hnen rori ah a um i, kanmah thaw rori in kan nunnak ah hin a um i, cutiin in cencilh a si. Cumi hi voi tampi cu zumtu pawl hin Pa Pathian tiin Pathian cu kan hlam zet ṭheu. Jesuh Pathian ti khal in, aw Jesuh, kan hlam zet ṭheu. Asinain Thlarau Thianghlim cu lakphak dawr khalah ka hnenah a um, toilet sung khalah ka hnenah a um, zohman i hmuh lo i ka to men khalah ka hnenah a um. Curuangah ka nu le pa in in hmu lo, saya in in hmu lo, zirhtu in in hmu lo nain Thlarau Thianghlim Pathian cu ka sungah um i in hmu ringring ti hi tuisun caan ah hin zumtu pawl in voi tampi kan hngilh ṭheu ruangah kan nunnak ah biakinn kan nun le kan hnaṭuan kan nun tla dang. Biakinn sungah ah hin cun ṭha em em, sual nei lo, mi thianghlim, mi tangdor, mi ṭha em em kan bang nain hnaṭuannak hmun ah cun hrokhrawl em em, rualpi ngaih lo, mi dodal, ei thup hlek thup kan zia va dang. Ziang ruangah ti si len hi Thlarau Thianghlim Pathian i cangvaihnak kan nun ah in cen ṭil a si. Maw, kan angki kan hruh tikah kan hruh lah, kan fehnak kip ah a thleng ve cu kan angki. Cu vekin kan sung rori in cen cil i kan hnenah a um ti kan feng a si len, cumi cun na nunnak ah harsatnak na ton caan ah hla tak i um Bawipa kha ko ruang rau loin, aw Thlarau Thianghlim Pathian, na runnak ka ṭul a si, na bomnak ka ṭul a si, in ti thianghlim aw, ka thinlung hi ron luah khat aw, fimnak in pe aw, na ti thei cih hnga ding. Cucu thukham thar fa pawl i kan van ṭha tetemnak a si. Pa Pathian hnenah thla kan cam, Jesuh min in kan dil, asinain kanmah rori in cen ciltu Thlarau Thianghlim Pathian thawi rualpi ṭhat awknak, pawlkom awknak hi kan Laimi pawl lakah hin a vang zet si, a vang zet si. Himi kan thiam paoh a si len, Thlarau Thianghlim rinsan tlukluh kan thiam tam paoh a si le kan nunnak ah a cangvaihnak khal tam sin kan hmu ding. Le ka von feh peh ding. Thukham hlun i a hnaṭuannak. Thukham hlun kan von zoh a si len, sersiamnak rori a tel, Semtirnak bung 1, cang 1 le cang 2nak ah a hmaisa bik kan von zoh a si le khon a tel cih hnga. Himi hi ka von siar ke. Bible in ziangtin ha ti, a hmaisa bik ah Pathian in lei le van tla a semsuah. Hitawk hi Pathian timi tla hi ṭonghram kan zoh a si len plural a hmang. Cumi cun Pathian pakhat i mi pathum, Trinity Pathian a sawh thotho. Kan von ret ṭha ding. Lei cu cang 2nak ah pianhmang nei lo, thlahawmpi lawng a rak si. Thimnak in tithukpi cu a khuh i Pathian i Thlarau cu tipi parah a leng kha. Pathian i Thlarau cu tipi parah a leng a ti. Ruangah sersiamnak ah hin Thlarau Thianghlim hi a rak tel i, curuangah Thlarau Thianghlim in leilung tlun hi a ta, a nei, a uk. Thil pakhatkhat kan tuah tikah a tuahtu kha original kan si. Hla ka ron phuah i hla ka sak tikah khakha copyright kan rel a si le a neitu keimah ka si. Keimah in ka phuah i keimah in ka sak ruangah. Si lo sawm, cu vekin hi kan leilung tlun pumpi van le leilung a tuahtu ah hin Thlarau Thianghlim Pathian a tel ruangah amah i ta, amah i kut sungah um ti khal kan theih ding ka duh. Culen ka von sim peh duhmi cu leilung pumpi humhimnak ah a tuah lawng si loin kha leilung tlun pumpi tuisun ni tiang a din theinak dingah inn kan sak kan ti ding. Inn kan sak i, inn kan sak i, inn kan luah lawng a tawk lo cu maintenance a ṭul cu. Thianfai a ṭul cu, si lo sawm a nom theinak dingah inn sung i a um tengteng dingmi thil pawl a ṭul cu. Cabuai a ṭul, ihkhun a ṭul, toilet a ṭul, yikhe titṭha a ṭul, cumi pawl kha a um a ṭul cu. Maintenance si. Thlarau Thianghlim Pathian hi sersiamnak ah a tel lawng si loin leilung tlun pumpi humhimtu kha a si. Isaiah bung 40 cang 7nak ah Thlarau cun a sersiam i a humhim a ti. A duh ahcun siatsuah theinak khal a nei maw? Kan von siar a si len Isaiah 40 cang 7 ah kan hmu thei. Salm 104 cang 3nak ah Pathian ṭongkam le Thlarau Thianghlim huham hmangin khawvel hi sersiam a si. Kha curuangah Thlarau Thianghlim huham a thupi tuk ho khaw leilung tlun sersiamnak ah a tel. Cule zumlotu thawi pehpar aw khan kan rel a si len sual thu ah dingfelnak thu le thuṭhennak ah Jesuh Khrih an zum duh lo ruangah thiam lo a coter lai ding maw? Thlarau Thianghlim Pathian hin le ka feh peh ding. Kan Bible thawi pehpar aw in tui coming Sunday hi Bible Sunday a si. Hmun kip ah ziangtin ha nan rak hman cio ding ka thei lo. I kei tla Pathian caan ṭha in pe si le dam tei ka um si le LCF ah ka sermon ding. I Bible Sunday a si. Kan thinlung ah Pathian in Bible in pe hi thil dang hmuahhmuah hnakin lungawinak ding san tam tak kan nei ho khaw. Rak ruat peh ve uhla ka duh si. Thlarau Thianghlim hi a ngaingai ten ti le Bible ngantu a si. Minung a ngantu pawl cu a hmang ko nain a ngantu pawl kha Thlarau Thianghlim in a control i Thlarau Thianghlim in a hruai i curuangah lang lo lam i a ngan suaktu taktak cu Bible hi Thlarau Thianghlim a si. Curuangah Thlarau Thianghlim cun thutak hmuahhmuah in hruai thei. Thlarau Thianghlim cun kan theih thei lomi Pathian thuthuk ṭongkam pawl khal in sim thei. Ziang ruangah maw? Amah kha a ngantu si cu te. Cu Thlarau Thianghlim rinsan kan thiam ding i a thupi tuk. Curuangah theihfiang theinak in petu khal Thlarau Thianghlim a si. Cu lawng hman si loin a thawtkhum. Maw, Thlarau Thianghlim in Bible Pathian a thawtkhum. Cumi cu kan von zoh a si len Timote kuat hnihnak bung 3 cang 15 in seh Bible bung cang tam tak kha ka ron khen. Curuangah kan Bible a nunnak ah hin maw, Thlarau Thianghlim cangvaihnak a tel a si. Culen a mak zetmi cu na nun zalam tluan a tong ve dah maw? Pakhat tete ti ka von lo kham ding i. Siamah ram tein in rak thihsan kha ka nun i ka tonmi thil lakah cun a rapthlak bik pakhat cu si ve ko ding. Ka thuhla cu nan thei ko ding ka zum i Paletwa ah keimah in ka nupi ka phum i, thlan ah cutiin kan Falam mi hi pali, pathum pali hrawng an um ding. Khai ṭum ah khan, aw, Thlarau Thianghlim Pathian kan nei le Bible kan nei hi a va sunglawi em ka ti. Ziangahtile kan tuarnak le kan damlonak ah kei le thi ding, feh ding vek ka si, zo deuh kan feh ding timi karlak ah khan Siamah ram tein in von cemsan, in fehsan cian khan a mak em em mi cu Bible ka rak baihat mi pawl kha, ka nunnak ah ka hngilh mi pawl kha Thlarau Thianghlim in in ron cin kengter sal, in ron mangter sal. A leice in Thufim bung 24, cang 10 maw, cang 10, bung 24 deuh si a ka von, a hmai le dung kha ka von thleithlak, ka von hngilh pang. Harsat caan ah na beidong mei a si ahcun mi santlai lo taktak na si ding. Harsat caan ah maw na beidong mei a si ahcun mi santlai lo taktak na si ding. Ka von siar hial ke, ka lo ti laklawh hai pang ding. Bung 24 cang 10 si ko in ka thei. Aw, dik. Thufim bung 24 cang 10, harsat caan ah na bei a dong mei a si ahcun mi santlai lo taktak a si ding. Khai thu te kha Siamah ram tein mual in liamsan i ka vui zik le khavek program ka tuah lai fang ah khan khami Bible bung cang kha ka rak siar i ka baihat lai khal ka thei lo. Ka thinlung ah a rung lang a si. E, ka ti, cui ka rak theihmi Pathian thu khan pahtlang theinak, ralṭhatnak, cahnak thar kha in pe a si. Aw, curuangah kan nunnak ah kan hngilh zomi, kan cin nawn lomi, kan nun i kan ṭul caan ah in ron mangter saltu khal kha Thlarau Thianghlim Pathian thotho si. Kan feh peh ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawi pehpar aw in a hnaṭuan kan zoh a si len Mari paitertu khal kha Thlarau Thianghlim thotho a si. Maw, ramcar ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha hniksak ding a hruaitu khal Thlarau Thianghlim a si. Thlarau Thianghlim a lo hruai ruangah ziang hmuahhmuah a tuang thluh ding, a sinpi thluh ding ti hlah. Hleice zet i Pathian in a lo hman tum le Thlarau Thianghlim in a lo hman tum cun mi ton kel lomi thil danglam tam tak in a hmaika a lo ret ding. Ziangah so kei bul hi vek ka ton ti hlah, Pathian in pahtlang tlak ah a lo ret ruangah a si. Jesuh Khrih kha rawngbawlnak a thok hlan ah a si. Thlarau in, Thlarau Thianghlim in ramcar ah ni 40, zan 40 rori ti lo rawl lo in a hruai, a mak ho kho. Jesuh in a complain lo ho kho. Thlarau Thianghlim in na nunnak ah mi par i thleng lomi thil tam tak kha nasa sin i lo hman a duh ruangah, kau sin i lo hman a duh ruangah a lo tonter caan a um ding. Riahsia hlah, ninghang hlah, complain hlah, kannih bul ti hlah, cu hnakin a parah ṭhum aw sawn aw. Jesuh khal kha cutin a rak hruai a si. Aw, fit dingin Thlarau Thianghlim khan Jesuh kha fit dingin ni 40 le zan 40 kha a rak train bet si. A thupi ngaingai ho kho, cumi kha maw? Le kha ka von tan ding. Ka von tan ding. Cule zumtu thawi pehpar aw in himi hi kan colh hlanah kan von ṭheh ding. A thupi tuk zumtu thawi pehpar aw in, curuangah zumtu ciocio kan danglamnak ṭheu cu ziang ha ti si le, Thlarau Thianghlim Pathian rinsan thiam, sawm thiam, a par i ṭhum awk thiam hi kan ni hlawh a si. Harsatnak kan tong lo a si lo, harsatnak kan tonmi lakah khan Thlarau Thianghlim Pathian in cahnak in pe kan pahtlang ṭheu a si. Ruangah zumtu thawi pehpar a hnaṭuan hi zo a si. A pakhatnak ah sual fate kan sinak in theihter. Rundamnak thu khalah a si. Nitin kan nunnak khalah hin Pathian i ngaidam copmi kan si zia le zaangfahnak zar i rundam thiamco kan si zia in theihtertu hi Thlarau Thianghlim Pathian si. Le in hminsin kha Curuangah a sunglawi tuk, Pathian a lo thei ho kha maw, mi piangthar na si ahcun Pathian a lo hminsin zo maw? Vancung ah nunnak cabu ah na hmin ngan in a um zo. Cule lei rori khalah na sungah Thlarau Thianghlim a lo hminsin. Kei cu ka thei a si. Ka thlennak ding ka fiang. Ka thih tikah nang teh na fiang maw? Na nu le pa teh an fiang maw? Na u le nau teh an fiang maw? An fiang lo pang a si len September, Malaysia um hrangah September ni 5 in ni 10 hi Congkhak ah camping kan nei ding si. Leilung tlun thil le ri, sui le ngun hnakin mihlo pakhat hi Jesuh in a thupiter sawn. Malaysia um na u le nau, na rualpi, na siaherhmi an um a si len, tuiṭum rori ah ron kuat ve aw, ron sawm ve aw. Aw, cumi kha kei cu in hminsin ti ka thei, a lo hminsin ti na thei maw? In cencilh a ṭha tuk aw, cencilh timi cu ziang si, suahsan nawn lo si. In umcilh rori si, cumi cu kan nei, cu ruangah ka ti ṭheu. Zumtu sisi ti hrut tuk ti vek a ngah lo. Na ṭih hrut tuk, ka ṭih hrut tuk. Palik kan ton caan a um ding maw? Hruaitu hmai kan din caan a um ding. A cu vek kha deh. Malaria bang i khur ringring ti vek a ngah lo. Thlarau Thianghlim mitcak thil ti thei na sungah um ti kha na theih lo ruah a si. In cencilh, in zirh, ka aa ti hlah. Pathian Thuthang ṭha sim dingin Thlarau Thianghlim i rawngbawlnak hi na theihthiam a si le maw? Kan ṭul bikmi Thlarau Thianghlim ho kho. Mi hrekkhat cun buaih tlan ti, degree tlan ti a si ko, a thupi ve ko. Nain buaih kan ngah, degree kan ngah ding cuti ti tikah zirnak hi ka thupiter lo si lo maw? Kei tla Pathian in caan ṭha in pe si len ka dam sungah D cu si ka tum ko. Cumi cu ka rel duh cu zirnak ka thupiter. Zirnak kha mak ah ka thla lo si lo. Sinan tuizan caan ah mino tete tla nan um, tuah BTH tla si lo i tawk a Bible course nan si rin. Ka theihnak a mal maw, ka simnak a mal, ka zirnak a mal tiin daiten um men hlah. Tu Malaysia i kan fanau le tu LCF member mino pawl ka forh ṭheumi cu Pathian nan duh taktak a si ahhin cun tui caan tluk i Pathian hnaṭuannak caan remcang um lo. Kannih kan ke kar pek ah hiang kawhhran ah duhduh kan va thei lo pi, caken tla ṭul. Revival kan si le revival kawhhran lawng kan tlem. Baptist, Presbyterian lo ah in sawm lo in kha crusade kan lo tuah ding ti ve ngah lo. Atu cu maw, nanmah tein Facebook nan nei, YouTube nan tuah thei, Pathian na duh taktak a si ahhin cun na kut rori hi pulpit ah Pathian lo tuah sak so. Cu kan mino pawl ka forh tu hi Pathian zarah ka forh ruang cu si cuang lo ding e. Nan kan mino lakah hin Facebook ah Pathian thu an sim, live an tuah. Sim na na na, sim na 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 cu maw, an ṭhangso ka hmu nasa tuk. Tu Sa Ceu Bawi tla hi tawk ah si. Pathian thu ruangah in ngai nai a hla kha ka rak sak i, a hla ka sak sak, in run sakter, in phuahter, a phuahmi in rak sakter, in hon kuat lai ah khan Sa Ceu Bawi ka ti ve le maw? Ai, a hla cu ziang Pathian hnaṭuantu hla si si. Ziang a so hi vek cu phuah ka ti ka thinlung ten. Asinain a nun i Pathian a duhnak irhsuak kha rak si cu teh. A nun i Pathian a duhnak irhsuak kha a rak si tikah hin tu hi kum khat hrawng a si ding a tiu khai sin kha kum khat hrawng a si ding i hi. Kei cu Sa Ceu ka rak ti tuah tuk lem lo i, a sunglawi hi ka ti si, a thusim ka ngai phah phah. I Facebook ah tla ka ngai phah phah. Tu kannih hi tawk LCF KL lam khal ah an um phah phah. Nau le pawl ka forh si. Facebook nan nei man pek a ṭul lo. Maw, zohman lo sawm ṭul lo. A duhtu nan ngai ding, a duh lotu cun lo ngai hlah seh. Curuangah thanau ding um lo. A palinak ah cun tlawng na kai kher lo khal len na duh taktak a si ahhin cun tuzan vek khal in na zir thei. Saya ṭha tampi na zir ding. Thlarau Thianghlim na rinsan ding. Zirhtu ṭha bik Thlarau Thianghlim na nei si. Maw, Thlarau Thianghlim zirhnak thawn ti khan ṭan na la ding i cumi cun nasa zet in na nunnak ah thlengnak a lo thlen ding. Ruangah nan duh taktak a si ahhin cun zirhnak ka nei lo ti hlah. Pathian lo hman nunau nan si khal len maw? Pastor cuti khati buai ciamco hlah. Pathian in a lo hman hnu hnu cu a lo hmang si mei. Pathian Thlarau Thianghlim a lo hmang thei ding kha thupi. Position ah buai hlah. Nunau pastor e, pastor lo e ti vek kha buai ding a si lo tu sin. Pathian in lo hmang phot seh. A lo hman a si ahcun pastor kher lo khal in Bawipa in nasa tuk lo hmang thei. Dan in lo sian khal si la, Pathian thu na neih lo ahcun ziang so lo hman ding a ngah lo. Curuangah si, Pathian in in hman theih dingin Thlarau Thianghlim zirh theih ding kha thupi. In zirh, thutak ah in hruai a va ṭha em. Ka peh hrih ding, in theihter, in mangter kha maw? Pathian thu kan sim lai khalah, kan phuan lai khalah, thlarau rah ah kanmah ihsin a rahter. Thlarau rah kan ti lai kan run rel leh ding i maw? Mahte duhduh i rah si hlah kha maw? Thlarau rah ti Thlarau Thianghlim a lo uk a si len, Thlarau Thianghlim a lo uktu na nunnak ah a rung langsuak ding a si. Theirah kan timi khi a kungpi um lo in rah thei hlah kho. Theirah nan thei cio hai ko ding ka zum. Lailam ah cun kan duh thaw ka ti zet cu. Theirah pawl hi kan zoh a si len, a kungpi a um i a kungpi sin a hnge um kha si rah a si. Anmah te an rah thei lo. Thlarau rah kan ciriat kan timi duhdawtnak, thinsaunak, ngaidamnak kan timi pawl tla hi maw? Nangmah te zuamzuamnak na theih lo. Thlarau in na nun a lo uk a si le khan cun, ayo, a thin tawi tawi thawn mi a va duhdawt thei ve. Ziang tik tak ah so hi mi khi a thin a sau an lo ti ding. Na nun ah rah suak ding. Le ziang si in hnem a ṭha tuk aw ka sim zo. Thlarau laksawng thawn in thuam a ṭha tuk aw e. Pathian kan rian theinak dingah hin amah lala in thlarau laksawng phunphun in pe kan zoh leh ding. Thlarau in in luah khat kha na siang aw a si ah hin cun Thlarau Thianghlim cun sangka a lo king i, sangka mi an king in a va on i ra lut vekin na nunnak ah lo luah a duh ringring. In cakter a si, Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim in cakter aw, Thlarau Thianghlim in tuai thar aw, Thlarau Thianghlim in bawm aw na ti ahcun a lo cakter ding. Aw, siseh law, ka lo promise vek khan ka dah zia hin 10 le khuai cek ci a si. Curuangah colhnak caamte kan von ong ding i, Sa Ceu Boih maw, Sa Joshua maw, pakhat khat hnenah caan kha ka ron lo pe duak ding i, khami hlasak le ziangziang maw, sawm duhmi tete tla nan neih si len, karlak te ah nan von sawm duak ding i, culen in pehter sal duh le khon kha kan peh sal ding aw.